brava Ale che l'hai visto ma chi l'ha visto? io bravissima vieni sull'avvento a prenderlo vieni sull'avvento a prenderlo vieni la puffa la puffa vieni subito quanto è bello guarda qua non toccare l'avvento vieni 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 molla molla ce la fai ce la fai ce la fai vieni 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 non teniamo il motore non teniamo il motore vieni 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 butta giù la vela duffa ce la fai? vuoi buttare? o mi butto io? mi butto io mi butto io? vieni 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 qua vieni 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 qua amore vieni qua ma come si trova? vieni qua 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 dai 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 buttati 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 bravo bravo bravissimo abbiamo una pezza per asciugarlo bravissimo lascia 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 non è che cosa c'è madonna mia che dico guarda l'amore però questo stai a me poter mio lo dobbiamo scaldare lo chiameremo mosei logicamente mosei amore guarda guarda il tempo stai a me non c'è nessuno per me fanno scattoliare vanno scattoliare ma di chi sarà la di se c'è la di se ma non si pucca ma non sono passate neanche barche ah l'aliscato è caduto dall'aliscato vedi c'è il collare ma non è caduto vanno scattoliare quello si scattolià ci vado stanno cercando